Ki bor district deilang wa ka Jowai Municipal Board la chi tayaw tam kattu da ye ki wow kynriah ya kiwa chongdai harud sarok ha Iawmusiang Jowai, khamtam nadooh na khmat ka yung krehkaam u DC Jowai hadooh wa poi ha Iawchiam. Ini da pynsuk bha ko yei lai i wan khamtam ki khynnah skur kiwa da yoh biang yei hok wow pynemkaam ya ki luti lai kjat, kiwa da chim da kiwa chongdai na waroh arliang u sarok. Wei najrong wa kylluid da wanrah kylla leh yei khooid ki rud ki kiar. Chwa wow leh yeini neiliang ka CEO ka Jowai Municipal Board, da dep pyntip ko cha kiwa pynlai yaw cha ka Synjuk ki Waheh Chnong, ka Seiñ Beh Yaw wa kiwi, yow pynsñiawthooh yei emkaam wow kynriah, neibhah da man ko iwa da pynthut yei lai bait lai ryntih ki kari, kamjooh ki bru wa lai wa wan. Da maham wa ya kitu kiwa chongdai ki wym kynriah, wa daw kem syndon ya ki mar ki mata ki, wei wow pynchitom ya ki katkam ka aiñ. Kam wow pynkynmoo wa ini i kynriah ya kiwa chongdai harud sarok da leh na ki por cha ki por da ki bor district, kamjooh da ki bor ka chnong, tang wym jooh neh slem i ye wow pynkohnguh ya kiwa chongdai.